Hai ripengrang, ia na·simangko pilchaktai rimchaksotai ia gitalgipa angni video-na. Na·simangko salanti gital gital rimchaksoenga mo. Jerangan angni channel-ona gital ong·e sokbaenga, uarangkoba anga gital dake rimchaksoenga mo. Acha, jerangan angni channel-ona gital ong·e sokbaenga, uarangde angni channel, angni video upload ka·giparangko ma·sijao mo. Uni gimin na·simangna anga nike aganatna sikenga. Da·ode anga ino 1 aro 2 aro 8 aro 7 mo. Iako tarie kal·bo inema agana. Da·ode ia 22 direct ianiko kal·joata mo. Ianiko tarie kal·genchim ong·ode man·ba man·tilaigen mo. Anga na·songko aganata main important-de iano ong·enga. Ianiko tarie kal·bo inema aganata mo. Da·ode ia 2-ko ra·imo ian 22 kal·joatajok mo. Ian name mancha tarie kal·genchim ong·ode ian jokani dongja mo, man·ba man·tilaigen. Ian bang·ani giminsa mo. Acha, jeba ong·china da·o joljol ian na·simangna house aro ending-ko ra·baenga mo. House aro ending ne. Da·ode ian knalni tarikara baita ong·gen na. Knalni tarikde 26 ja 1 2024 mo. 26 tarikko niangna mo. De 26 tarikni house-ara baita ong·gen na. Da·o joljol niangaibo ne ripengrang ne. Ian 26 tarikni house-de. House aro ending mo. House aro ending. Da·ode iano house-ara baita ong·gen ine na·song chanchina donga. Iano house-ara da·ode iano 9 aro 4 ga·akenga ne house ne. 9 aro 4 ga·akenga, da·ode ending-ara iano 3 aro 8 ga·akenga mo. 3 aro 8 ga·akenga. Da·ode ia house aro ending-niko mo. House aro ending-nikora badiako mai dake kal·na nanggen na. Ian 94 aro 49 mo. Iako kal·bo. Aro 39, 93 aro 89, 98 aro 43, 34 aro 48, 84 dake kal·bo ne. Ia house aro ending-nikon tarie kal·bo ne. Iano chance dongenga ne. Name aganako knatimpabo ripengrang. Video-ko skip ka·gija nibo mo. Ong·gita na·song badiako important ong·e aganenga aganjaenga. Iarangko na·song ma·sijao mo. Da·ode ia house aro ending-on main mansade ong·enga ne. House aro ending-on main ong·enga. Ianikon tarie kal·aibo mo. Iano chance dongenga ne. Da·ode hit ka·na nanggipako ian direct aganatenga. Ian 44 dakeba kal·na man·gen ne. Ian house ending napenga jokona mo. Ian dake 44 dakeba kal·atna man·gen. Aro ia 94 aro 49 mo. Indakeba kal·na man·gen ne. Ianon main ong·enga. Iakon kal·bo ne. Da·o joljol na·simangna hit number-ko ra·baenga mo. Hit number-ara inora badia ong·gen na. Joljol niangaibo mo. Hit number hit ka·na nanggipade iano 36 aro baita ong·gen na ian. 75 mo. Uko ultagenchim ong·ode ian 63 aro 57 mo. Iako kal·bo ne, ultae kal·bo mo. 63 aro 57, iakon ultae kal·bo. Iako ultaon, da·ode ultagipakode alimla ma·pangnasan kal·aibo ne. Ultana nanggijakon bang·kalede kal·e nibo mo. By chance nigipasa gat ka·bo iakode ne, 57 aro 63-kode mo. Main-de ia 75 aro 36-sa ga·akenga mo. Da·o joljol na·simangna ian minggnigipako ra·bataenga mo. Minggnigiparo badia mai dake ong·gen na. Niangaibo mo. Da·ode iano kal·e nina nanggipade baita ong·gen na. 08 aro 58 ne. 08 aro 58 mo, uko ultagenchim ong·ode 80 aro 85 ine ga·akenga mo. Iakoba, iako direct-kosan bang·kale kal·e nibo, ia ultana nanggipakode normal-o kal·bo mo. Da·o batai na·simangna nike aganatenga. Na·songni nikaniora ia ultana nanggipao chance ong·e nikbatenga mo, ma angni direct on·gipao chance ong·e nikbatenga. Iakoba na·song an·tangtangan nidake kal·bo mo. Aro kal·bonana aske kal·nabe an·tangtang risk-o kal·bo mo. Maina da·ororode mainanoba number-an aske kal·enga, uni gimin na·songan an·tangtangan iako an·tang list-o kal·na na·songko aganatengamo. Jerakode angko matnangna man·jana gitakemo. Angko matnanggenchim ong·ode, muskil ong·gen. Ian da·o joljol ian minggni ra·bataengamo. Ianiko bajiako mai dake kal·na nanggenna. Niangaibo. Da·ode 46 aro dong·genna. 92 mo. Da·ode uko ultagenchim ong·ode 64 aro 29 mo. Ia. Da·obatai ianikoba ian 46-kosan hit ka·kalaibo. 92-ko mingmo. Ia. Ultana nangbakode normal-on kal·aibomo. Da·ode ianiko kal·on bajiako ra·batna nanggenna. Ianiko hit ka·na nangbatgipade ian 46, 64 iakosan hit ka·aibone. Iakode alamala ma·pangna gitasan ra·aibo. Na·songna ian raken aganatengamo. Da·ode ian na·songna last-gipa ong·enga final. Ianiko na·song jerangan kal·enga kal·na man·gen. Kal·na sikgiparangdemo, kal·na sikgijakbade nimangmangeba rona man·taigenmo. 54 aro 35-mo. Ia, iako ultagenchim ong·ode 45 aro 53-mo. Ia, da·ode ianiko bajiako hit ka·na nanggenna. Ia minggnigipanikode ia 35, 53 iako hit ka·bomo. Ia minggni iakoba watnabe 54, 45-komo. Alamala ma·pangna gita kal·bo. Indegimina main important mancha kal·na nanggipako da·o na·song last aganatgen. Da·ode iano main kal·na nanggipade 4 aro 8 aro baita ong·engana ian, 5 aro 7 mo. Da·ode iano 2. Da·ode ianiko tarie kal·taibo, kal·telaigenmo. Ia mingbrini mingsade re·bateltaigen ne. Iako na·song tarie kal·aibo. Ua angni da·si mingbri hit, mingdok hit on·gipaniko ra·bigijaba ianikoba ra·atna man·aigen ne. Bajianiko na·song sas ong·e nikenga, na·song basee kal·aibomo. Indegimina na·songni nikaniora, na·songni jumangora, ia angni da·o mingbri on·atgipao kal·na krae nikama, ma da·si angni house ending on·gipao kal·na krae nikbatama, ma hit number on·gipao kal·na krae nikbata. Ianiko na·song, na·songni jumang baksa meligenchim ong·ode, basee kal·aibomo. Bon·ekode ra·na ganja, ripengrang, na·song bon·ekode ra·jawa. Da·ode angni on·atgipaniko bajiako na·song name nikbatenga, ikosa basee kal·chinasa aganengmo. Gimna da·alni video-de rangsan ripengrang. Nisoenggipa sakantiko chaksike nianina, pilakkon mitela, pilaknan, bye bye.